seumayang Isya. Seumayang Isya dua-dua, lheueh seumayang Isya beudôh, seumayang beudôh sampai suboh. Sampai suboh hai seumayang hana éh-éh. Diwoe keu malam phon. Hana éh-éh. Kon malam nyan mantong, meuthon, meuthon, beutahun hana éh-éh. Tuwoe keu nikmat tinggai keu Allah. Nyan ka trok tingkat ka kasyaf, nyan ka arif nyan. Nyan meusoe-soe duek nyan. Dak tanyoe paléng jai-jai tinggai malam phon. Ha? Nyan ka retak-retak hai nyan. Hana tinggai lé keu éh, ka tinggai keu ibadat. Nyang keujeuet na manusia hadapi nikmat lhèe macam. Nyang peurtama na manusia trok nikmat tuwoe keu Allah, keudua manusia trok nikmat tinggai keu Allah, keulhèe trok nikmat tuwoe keu nikmat tinggai keu Allah. Paléng kureueng tanyoe nyang keupadum? Ha? Nyang keudua, nyang keulhèe soe keuneuk muk, ha? Dan nyang jak seumayang, jak seumayang kah, ayo, 15 mayang. Ha? Jangan kah seumayang, suboh-suboh tinggai. Nah, ban makanya nyang paléng peugah, oh, watèe trok geubri lé Allah, saba-saba mantong. Jadi, nyang peurtama hadapi keumatian. Maté pajan, hana tapajan maté. Nyang keudua, lheueh maté hadapi kubu. Nah, kubu dahsyat. Nyang keujeuet ureueng watèe ka geupeuéh, ka teubujur ka meupeuéh. Ka geujak ureueng geutôb, geucok jaroe geupeuduek tanyoe. Ureueng sigohlom maté lakèe idin mandum. Lakèe idin lé. Ureueng watèe geupeuéh meunoe gaki. Nyoe ka maté patah. Nafah pun ék-ék hana lé. Ilakèe idin mandum. Jaroe uneuen ilakèe idin bak jaroe wie. Hai jaroe rot wie, uroe nyoe tameupisah tanyoe bandua, barokon saban tamat saban taraba, uroe nyoe tameupisah dua, wahai jaroe rot wie. Ilal liqa yaumal qiyamah, sampai jumpa hari kiamat. Lé lakèe idin maté ju hana meurak lé. Ibadah nyawa itu maki. Hai gaki rot wie, uroe nyoe tameupisah dua, geutanyoe bandua tameupisah, barokon saban talangkah saban tajak, lôn dikeue kah dilikot, lôn dilikot kah dikeue. Tajak bak gèt bak hana gèt tanyoe bandua, uroe nyoe tameupisah, wahai gaki rot wie. Ilal liqa yaumal qiyamah, sampai jumpa hari kiamat. Teungku Jalal lam kitab Daqaiqul Akhbar geuceritanya. Jadi, lheueh nyan ka seungab gaki patah. Lheueh patah gaki, beudah nyawöng diék bak punyueng. Hai punyueng rot wie, uroe nyoe tameupisah dua, barokon saban tadeungoe, saban tasimak, tasimak nyang gèt ngon hana gèt tanyoe bandua. Uroe nyoe tanyoe tameupisah, ilal liqa yaumal qiyamah, sampai jumpa hari kiamat. Kle punyueng. Hai beudah mata, beudah nyawa, bak mata. Hai mata rot wie, barokon saban takalon, saban ta-eu, ta-eu nyang gèt ngon hana gèt tanyoe bandua, uroe nyoe tameupisah, wahai mata rot wie. Ilal liqa yaumal qiyamah. Teupet mata. Tinggai saboh teuk. Lidah ngon até teuk. Meunyoe nyoe teumé lakèe idin, maté hana iman. Nyoe teumé lakèe idin. Lagèe tanyoe lakèe. Hai até, barokon lôn nyang kheun gata nyang peubeutôi, tapi uroe nyoe tanyoe tameupisah dua, ilal liqa yaumal qiyamah. Meunyoe teumé lakèe idin, meuninggai tak bawa iman. Meunyoe ureueng hana bawa iman, nyan lam neuraka abadan abadin hana rhung-rhung lé. Ngeuri ureueng maté hana meuiman. Maka Nabi geupeugah, peue? "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Soe nyang meurumpok kheun kalimah la ilaha illallah, tamong syeuruga. Tapi na ureueng detik terakhir han meurumpok kheun, karena di sampéng nyan Iblih teungoh dipeurupa mak. Soe ureueng sakratul maut teutap na Iblih rak wéh. Peue hei, peue hi mak, cukup hi mak. Neuk. Nyoe mak ka neuk. Mak ka neuk, mak ka. Neuk. Ka lheueh mak kalon-kalon. Ka lheueh mak kalon-kalon, ka lheueh mak simak-simak. Ka lheueh mak peulajari aneuk agama Islam hana beutôi aneuk. Agama Islam hana beutôi aneuk. Nyang beutôi agama Yahudi neuk. Nyang beutôi agama Yahudi neuk. Ka ngaku neuk Yahudi nyang beutôi. Ka ngaku neuk agama Yahudi nyang beutôi. Hana ka kheun ngon lidah, ka ngok mantong aneuk, ka ngok. Padahai nyan Iblih. Meunyoe roh meungok, ka abéh. Ka abéh nyan laju. Rak uneuen, ipeuhi ayah. Cukup hi ayah. Neuk, nyoe ayah keuh. Ka lheueh ayah kalon-kalon. Ka lheueh ayah simak-simak aneuk. Agama Islam hana beutôi aneuk, nyang beutôi agama Nasrani aneuk. Kapeugah beutôi aneuk, ka meuiman agama Nasrani aneuk, ka meuiman. Ka nggok mantong aneuk, ka isyarah mantong aneuk. Roh isyarah, ka habéh. Makanya, geuyue lét lah Iblih nyang na sampéng. Ngon peue dalil? Ngon surat ya? Ah, cara lét. Baca Yasin, beramai-ramai. Ya ibadah Iblih, minah. Lheueh nyan, iteumé lakée izin. Tapi na ya iteumé lakée izin lidah ngon até. Na padum droe ureuëng. Simak teukeudi na ubah. Yang pertama, yang terbunci lidah, terikat lidah, han meurumpok meuucap dua kalimah syahadah. Yang pertama, ureuëng pajoh riba. Nyan lidah meuikat. Barangkasoe jeuet pintat. Barangkasoe jeuet pintat droe. Barangkasoe jeuet pintat tanyoe, tapi meunyoe seuréng pajoh hareuem, han tem, lidah ka meuikat. La ilaha illallah. Han tem, ka meuikat. Geujeuet teukeudi na roh meupajoh hareuem ka jeuet keubah. Ka jeuet keubah, bék jeuet pajoh. Meunyoe yo meuikat lidah, ka jeuet keubah hareuem. Ceulah hareuem kok le, jadak that ceulah. Péng cok, péng koperasi, cok 1 juta bayeue sidantu. Péng kredit, cok mangat bayeue meugrib. Cok moto kredit, cok Honda kredit, di moto nyan ada klakson pikon tit itu di kredit, kredit, kredit. Ya Allah, bloe bajée kredit. Seubeutôi jih kredit hana hareuem, bahasa kredit. Nyang hareuem transaksi jih. Makanya jak bak bank syariat, pak bank neubloe Honda saboh neupeubloe geulong. Pak bank neubloe moto saboh neupeubloe geulong. Ibloe moto Fortuner lé awak bank 500 juta, ipeubloe keudroe na 150. 3 thon. Neukheun, kok meuhai ka peubloe geulong, 3 thon barô neubayeue. Maka peubloe sah-sah meunan. Cara yang penting. Al-hukmu manutun bil ismi, hukum berputar kepada nama. Laén nan laén hukum, laén nan laén hukum. Maka bék lé pajoh-pajoh riba, pajoh-pajoh hareuem. Meunyoe yo meukunci lidah ka jeuet pajoh hareuem. Pat lom hareuem, buka puasa nyoe uroe teuk puasa. Nyang pajoh leubeh-leubeh. Tulok ju laba. Nyang meunyoe droe neupajoh, pruet, ya Allah, jeuet pingkong gudée pruet. Pusat timu. Hareuem pajoh leubeh. Pajoh hareuem. Pat lom hareuem, ureueng inong sering rhah eungkot hana gleh. Ha, syarat eungkot hana jeulaih. Ék-ék dum bak, ya Allah. Najis tujoh macam. Najis tujoh macam. Selama kon tujoh bukan najis. Maka pelajari nyang teuntang najis. Ék, darah, ya kan? Nyan najis nyan, pelajari. Nanti ka pajoh ék nyan. Ék tu. Nah, hati-hati, pajoh hareuem terkunci lidah. Pat lom hareuem. Kok jai ceulah-ceulah hareuem. Pokoknya, pikir keudroe, dat-dat duit. Peulom sambungan jih, jangan sampai peugah lé. Ya, boh limeng gob. Boh limeng gob, ôn bi gob, ôn mulieng gob, pot dagun, pancuri hormat. Sama cara gob. Ah, sekon pageue jeuneurok, sekon ie leuhop, sekon dadroe dagob. Cok péng lam kantong lakoe, tabloe es krim, jih. Ngaku ju, "Bang, péng kucok 20 ribèe, bang, tabloe es krim." "Péng kacok péng gob." Ka lheueh kubloe ni. Ha, ngaku, jujur pangkal keselamatan. Jujur pangkal keselamatan. Daripada hana jujur-jujur, kocok péng lam dompet lôn 50. Hana, kocok lôn. Asai ka geudah péng keunoe aju. Hai lôn kutanyong gét-gét soe kacok. Hana kucok lôn, lillah hana kucok. Sumpah lôn. Ya Allah. Kenapa? Jeuet hana kacok kan? Hana. Mumpung malam singoh na geujak Abu Kuta Krueng u Seumbeuek nyang sijeuet. Insya Allah malam singoh kuyang doa, kubi Yasin, soe nyang cok péng lôn, lôn cok. Nah, nyang meurungso. Makanya jujur pangkal keselamatan, jujur mantong. Abang, péng lôn cok, bèk pajoh-pajoh hareuem lé. Nah, teukeudi cok ata suami pun bisa jadi hareuem, karena hana izin, tanpa izin aja. Kecuali péng droe keudroe dan tajok-tajok keu ureueng chik dan masalah. Nah, ban. Jadi, ureueng pajoh hareuem terikat lidah. Faqis ala haza, kiah keudroe teuntang teuh hareuem tu. Ahli nyan nyang keudua nyang teugunci lidah watèe sakratul maut, ureueng durhaka mak ngon ayah. Nyan teukeudi na durhaka woe keu jeumaah. Nyang mantong mak mantong ayah ka jeuet woe lakèe meu'ah. Leubeh-leubeh abang-abang nyang jubloe Honda ngon timbloe lagèe jinthok mak lam mon ka jeuet lakèe meu'ah. Ha, kon-kon buet. Lakèe meu'ah, mak, meu'ah desya lôn lahé batén donya akhirat, mak. Göt aneuk meutuah. Nyan barô glah. Teungku, lôn mak ngon ayah hana lé ka meuninggai. Jameun kutabrak-brak lôn keu mak. Tabrak-brak lôn keu ayah. Kiban cara keuneuk tobat mak ngon ayah lôn hana lé. Na lhèe boh cara teuk. Meunyoe mak ngon ayah hana lé, cara tobat lhèe boh teuk. Pertama, setiap doa doakan keu mak. Asai neubeuet jaroe langèt bèk doa keu mak. Paleng kureueng doa keu mak, paleng kureueng nyang tu'et mantong bèk panyang that. Allahummaghfir laha warhamha. Allahummaghfir lahu warhamhu. Ka jeuet na. Ka jeuet na dua kali na ka jeuet. Allahummaghfir laha, ya Allah, neupeuampôn mak lôn. Warhamha, neugaséh sayang mak lôn. Allahummaghfir lahu, neupeuampôn ayah lôn. Warhamhu, neugaséh sayang ayah lôn. Ka jeuet na, bèk panyang-panyang that. Nyoe panyang, doa dari poh 8 sampai poh 10. Hana roh keu mak meusikrek pih. Ya Allah, neubi lôn beukaya, bèk kubloe moto, kubloe honda, kupeugöt rumoh, ya Allah. Oh, that jai doa keu mak meurôh that. Keu mak ilèe. Teungku, bahasa Aceh jeuet, jeuet. Jeuet. Doa bahasa Aceh jeuet. Tapi nyoe bahasa Aceh beuna lhèe boh bak phôn, mana han geutueng. Dan lhèe boh, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bismillah, pujoe seulaweuet. Nyan bahasa Aceh tu. Nyan bahasa Aceh, insya Allah, sang trép doa sabab jeuet nyoe. Poh 8 doa, poh 12 lom habéh. Peue-peue nyang deuh lakèe mandum. Ya Allah, neubi beuék kubloe kipah angén. Ya Allah, neubi beuék lôn peugöt rumoh, ya Allah. Ya Allah, neubi lakoe lôn peugöt akai. Ya Allah, neubi aneuk lôn beujeuet keu aneuk nyang saleh. Kok le lakèe doa bahasa Aceh. Tapi watèe meudoa, bèk umum, bèk rinci. Ureueng meudoa hanjeuet umum, hanjeuet rinci. Ha, makna umum. Ha, hana kalon cit meulakak. Kan bak lalo-lalo peugah haba, aneuk miet preh piala. Ha, bèk cit. Ha. Allah lam até tanyoe mandum geuteupeue. Lam até lôn, lam até droe mandum geuteupeue lé Allah. Peue-peue nyang hawa lam até mandum geuteupeue. Tapi kareuna hana tatem lakèe han geubri. Man mana'a doa, mana'allahu minhul ijabah. Allah akan geutheun bak geutanyoe apabila hana tatem lakèe han geubri. Geuteupeue, geuteupeue. Lam até droe geuteupeue, lam até lôn geuteupeue. Hawa keu moto, hawa keu rumoh, hawa keu jabatan, hawa geuteupeue, geuteupeue. Tapi hana tatem lakèe han geubri. Hawa keu linto, hawa dara barô, geuteupeue mandum. Tapi hana tatem lakèe han geubri. Maka lakèe. Tapi lakèe bèk umum. Bèk meunoe, ya Allah. Ata sika mandum neuteupeue, peue Allah mandum. Neubi yue, ya Allah. Amin. Hanjeuet. Hanjeuet meunan ngon Allah meukoh that nyan. Ha, hanjeuet umum, hanjeuet umum. Nyang keudua, doa bèk rinci, bèk rinci doa. Makna bèk rinci, bèk meudetil that. Bèk meunoe, ya Allah, neubi beuék kupeugöt rumoh, dan asoe-asoe rumoh, ya Allah. Asoe rumoh, kulkas, kipah angén, spring bed, toilet, glah, glok. Neukira aju, apa bak Allah neukira lom. Teuculok ulèe miet lé Allah. Meudoa bèk rinci that. Peugah mantong, "Ya Allah, neubi beuék lôn peugöt rumoh dan asoe-asoe rumoh ka jeuet inan." Teuka asoe rumoh nyan sendok lôn uroe keunan. Ha, bèk umum, bèk rinci. Nyang keujeuet cara tobat keu mak nyang ka hana lé, meudoa keu mak paleng kureueng doa, "Allahummaghfir laha warhamha, Allahummaghfir lahu warham." Malah geuanjurkan doa keu mak lom watèe abéh waladhdallin. Keunan taseumbahyang nyoe, ah. Engkau imum dan imum, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Sigohlom baca amin. Jadi makmum baca, "Rabbighfirli wa liwalidayya." Amin. Baca Rabbighfirli lé sigoe. Bèk rayeuk that mangguro. Rabbighfirli wa liwalidayya, jamaah. Masa cit lom dah nama. Bèk rayeuk bèk ôk dong. Kadang seumayang tarawèh. Até waladdallin. Sigohlom amin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Teuma siuroe limong boh watèe seumayang padum gom teuma doa keu mak. Ya, ban. Cara tobat keu mak hana lé, ha, dua. Nyoe cara tobat keu mak hana lé ngon ayah. Seudeukah niet keu mak. Seudeukah niet. Meunyoe neuseudeukah hana neuniet, iwoe keudroe pahala. Asai trok céléng, tiek, "Ya Allah, neupeutrok pahala keu mak dan keu ayah lôn." Siribèe, moto sapo. Arwah lam kubu. Toko dak kubah siribèe seudeukah. Iji seudeukah beucocok bacut di. Tiek lah meuorjoh, ya Allah. Nyoe siribèe seudeukah geuniet saban tunan. Ya Allah, neupeutrok pahala keu ahli bait. Ahli bait. Siribèe ahli bait, beli mon sapo. Pakon kriet that? Ha? Niet seudeukah. Ya Allah, neupeutrok pahala keu ahli bait lôn. Ha, keujeuet teujadilah khauri nujoh. Pakon di Aceh na khauri nujoh, Jakarta hana nujoh? Aceh di Jakarta hada hari nujoh. Di Aceh buat ureueng nujoh. Teungku nujoh na masa Nabi, masa Nabi hana nujoh. Peugah nujoh masa tabi'in nyan, peugah nujoh masa tabi'in. Pakon geupeugah uroe nujoh? Karena uroe sa, keudua, keulhèe, keupeuet, keulimong, keunam, keutujoh, manyét lam kubu dahsyat that. Hana ngon bantu laén deungon cara doa dan seudeukah. Maka para tabi'in geupandang hana ngon tabantu ureueng lam kubu melainkan deungon doa dan seudeukah. Maka geupeugah lah khauri-khauri seudeukah, mudah-mudahan pahala beumanfaat ureueng na lam kubu. Ha mungken ureueng ulama geujak peugah meuhana manfaat. Geupeugah lah, geupeunan khauri nujoh, sabab tujoh khauri. Nyoe lhèe péng khauri jumlah tujoh. Peue tujoh tujoh? Meusithon laju. Uroe nyoe meuninggai sithon leubeh sigoe khauri. Ha? Ma pakon geupeugah nujoh? Uroe keutujoh beureutoh manyét, uroe keutujoh. Buang beureutoh, meuhambu manyét, uroe keutujoh. Nyan ban. Makanya seudeukah niet keu mak. Peulom tanyoe-tanyoe nyang dekat-dekat rumoh tetangga, tamah beu, iya meusaboh pluek teuk ka jeuet keu kuah, kan tamah sira beu. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Nyoe pat kuah mi, nyoe pat kuah kak, bèk dang-dang ék. Ék na ulèe pli, kadang-kadang ék ulèe jok u. Jok u. Nyan ladôm malèe gasien kriet lom. Brok até lom. Meuhanjeuet nyan, duek tetangga-tetangga beugok-gok akai. Bèk teupèh-teupèh. Sabab ngon tetangga leubeh mulia lom. Cirét di teungoh malam aneuk bèk meudam iwoe tan, nyan tetangga jijik-jijik tanyoe. Tutong rumoh, aneuk teukeureuja peumadam. Keupala peumadam dah, tutong rumoh, tetangga ngon tima ka siram. Nyan aneuk peumadam, dia ka iwoe dijak siram rumoh. Aneuk tu dokto lom. Spesialis jantong lom. Tanyoe sakét jantong, lam leumu tetangga pih taéh. Maka jih ngon tetangga pih bökée-bökée, meugöt-göt ngon tetangga. Pulang tanyoe-tanyoe gasien duek binéh rumoh ureueng kaya, leubeh seunang binéh rumoh ureueng kaya taduek. Ék pageue kapré lé. Pageue ureueng kaya lhèe mètè payah. Kapré pageue lé. Tinggai tameurumpok, talakée tamah gaseue, sagai dapur tampông, hana binéh. Ha, akai brok maka jih tanyoe sabe paké ngon ureueng. Taduek binéh rumoh ureueng kaya, ureueng kaya geubloe boh dien. Teutap geubi nyoe. Hana tamong aneuk dien, ék bèe keu ilôn. Akai ugot. Kan ada nyang brok até, na lé gasien brok até tu. Nah, ci binéh rumoh ureueng kaya kadang na aneuk-aneuk di gampông, kita lé ureueng gasien nyang eungkot-eungkot paya baju. Hah? Eungkot na peudarang, eungkot bacé likot moh geulamon, geutabuen eungkot bacé geuentak keu ureueng kaya. Keu lakoe hana ka jok keu kak nyan meusaboh bangkong. Moh nyan tak jok. Moh nyan awak payong keurambeue udeueng wat. Tanyoe nyang uek-uek keu paya nyan rumoh. Até brok that. Aci boh aju, boh aju lam bangkong, boh aju eungkot bacé, entak, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Nyang beureutoh kaya, meutoh sungkée geuh. "Waalaikumsalam. Kak, nyoe pat kuah bacut." "Oh, peue kuah?" "Eungkot bacé lôn." "Oh, ya Allah, awak lôn that-that göt nyoe, ka jameun, ka jameun-jameun na lôn pajoh takue-takue lé mak lôn. Seulama mak lôn meuninggai hana lé eungkot bacé, tapi-tapi ayah neumiet rambeue puwoe dong wak panam mé, tapi-tapi geupuwoe." Hawa geukeudeh, ya Allah, geucok geuduek geurasa, aku na kaba u neuleu, ha. Na lôn geumangat that-that, uyuek panteue sampai bajée lakoe. Cukup seunang geuh. Geubeudôh ureueng kaya geujak bak dapu kulkas, lhèe pintoe kulkas. Geupuka kulkas, geutarek iju udeueng wat mong gilée. Iju, iju kak nyoe pat udeueng wat neupuwoe. Beuh, lam kulkas ka kreueh keudroe, nyoe pajoh dah. Teuingat jih ka ék lé pat lam keuluwarga, panamé rambeue dum, pangkeungkot dum, neuka kreueh keudroe. Ah, neucok neupuwoe, neutagun-tagun. Mong jih nyoe. 3 kilo 150. Ureueng sinyak hana teupeu mandum, 4 kilo keudeh ba. 3 kilo ke ya? Mam 4 kilo, kampah na reutôh. Kheun bak lakoe, saboh bangkong bacé, na reutôh leubeh. Meunyoe akai teuga raseuki meutamah, meunyoe akai teubrok nyang gadôh raseuki. Ya kan? Ureueng na peunyakét dengki capek udép, capek. Asai na dengki lam até capek ureueng nyan. Teungoh geumagun habéh gah. Habéh gah bu teupeu, kadang-kadang kuah teupeu. Ka tijik gah lé. Tijik nyan plôk gah ka jak bak keudè. Trok bak keudè nyan na ureueng beungéh ngon nyan. Cah, pai duek jih na lom. Nyang beudôh bak keudè nyan, jak keudè nyan, idéh pih na ngon beungéh ngon nyan lom. Tunoe lom peunyakét, meusaboh nyan peunyakét. Abéh sambot lheueh gak mita gah keudè-keudè bieng. Woe rumoh kuah ka geuboh bieng. Makanya meunyoe na peunyakét dengki capek ureueng. Aci meunyoe ureueng kok gleh até. Bang geutreun rumoh ka, hai peue nyan? Ko ya, ya Allah, teungoh kutagun bu ka bieng gah. Keu lé neucok gah lôn nyang pat, neumasak pun nak bloe laén teuka aneuk nyoe ureueng geuh até datang ka ithom nyang keubiet. Tanyoe brok até keu na gah hana lé ka abéh. Maka jih ureueng dengki capek udép. Aleuh udép capek amalan gadôh. Innal ghilla wal hasada ya'kulul hasanat kama ya'kulun narul hatab. Kebencian, kebencian, kedengkian jipajoh amalan. Makanya hati-hati udép dalam kedengkian. Makanya meunyoe na mudah rezeki, intat kuah keu tetangga, niat keu ureueng syiek. Lheueh jok kuah, niet jok, "Ya Allah, neupeutroh pahala keu mak dan keu ayah lôn." Leubeh-leubeh seupôt Jumat. Seupôt Jumat, karena malam Jumat dari kubu geubi kalon u rumoh, dari kubu geubi kalon u rumoh kubu. Jih roh hana geuntayangan, hana jak wék-wék hana. Ureueng ka lheueh geutanong hana jak woe-woe, jak duek-duek di tembok hana. Jak woe-woe, jak duek lam kuleumbu hana. Jak peugah nyang beuklam na iwoe arwah, kon iblih nyan kon na. Mungkin dari kubu jak woe, jak duek-duek di tembok ureueng. Oh, dah tu nyang pakat tapi-tapi arwah, bela kawa geupoh lom duek-duek na dah. Hana nyang kon na, jih roh hana geuntayangan lagi. Roh dua teumpat, meunyoe roh gét lam Illiyin, meunyoe roh hana gét lam Sijjin. Hana jak woe, jak wét-wét hana. Maka jih ureueng watèe musibah jak cok-cok roh nyan hana nyang kon. Ya, asai ka meuseupet ngon moto ka jak, jak teuk keu meunyan breueh padé, lop, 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 roh lam pang. Hana nyang kon. Meunyoe geuyakin jak cok roh, payah meucab balek. Karena hana roh bak jalan. Roh asai ureueng maté ka geucok malaikat ka geuba, hana lé. Hana meutuléh, "Wahai orang-orang yang beriman, apabila ureueng meupok ngon moto, roh saboh cok malaikat, saboh cok lé ureueng gampông," hana meutuléh. Ah, kaya cok-cok roh bak jalan hana. Man huköm hana tacok roh, teumalam deuh lom. Ah, meunyoe deuh na nyan hana dawa. Sabab ateueh makna ureueng meuninggai meudarah teutap deuh. Karena darah nyan meu'en iblih. Meunyoe peureulèe bèk deuh, insya Allah baca wa qul ja teuntang meupok. Baca beuleu wa qul ja'al haqqu, insya Allah hana deuh-deuh lé. Ya, baca Yasin 10 lagèe, cok ie sipreuk bak teumpat keujadian, insya Allah hana deuh. Nyang bèk jak duek nyan jak lop, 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 lop nyang kon nyan. Ha, jih roh hana geuntayangan. Ha, alheuh nyan, doa keu mak. Jadi cara taubat keu ureueng chik hana lé, pertama doa, kedua seudeukah. Keulhèe cara taubat keu mak keu ayah ka hana lé, meugèt-gèt ngon ureueng nyang geukeubah lé mak. Toh ureueng geukeubah lé mak? Kakak, abang, adik. Meunyoe uroe nyoe mantong putôh keuluwarga, berarti ngon mak mantong durhaka. Ngon ayah mantong durhaka. Nyan beumalém that cit. Mantong durhaka. Ka jeuet teukeudi na teupèh, ka jeuet awai lakèe meu'ah. Leubeh-leubeh adik, hargai kakak. Sabab bak lheueh meuninggai mak, tanyoe kakak nyang cok. Geurah èk lé kakak, geuboh minyeuk lé kakak, geudingku lé kakak, geumo kakak, kana mak hana lé geuhidroe sampoe rayeuk, uroe nyoe kana jabatan, kakak udép lam gampông tem paneng keumiskinan, meusaboh sak breueh hai teupeu tan. Uku adik. Maka jih adik payah pike badai rayeuk. Leubeh-leubeh kadang tanyoe mantong bayi, meuninggai mak, geuhidroe lé adik, lé kakak, geuhidroe lé abang. Maka uroe nyoe adik aduen bèk lé putôh silaturahmi. La tadkhulul jannah man qati'ur rahim, hana mong syeuruga ureueng putôh silaturahmi. Meu'ah beureumaah-maah, nyoe bila Rajab, Sya'ban, Ramadan dikeue mata. Bèk peutimang, bèk peutimang meunoe rayeuk nyoe, oh bèk. Tanyong ilôn, awai lahé lôn, han kujak, maté han kujak. Bék meunan. Nyang model peurayek-peurayek lôn nyan Iblih nyan. Kan ka lheueh kheun lé Allah, "Ya malaikat, sujud keu Adam." Beda malaikat geuisyarah sujud. Iblih sujud keu Adam. Han. Han. "Ana khairun nas," lôn leubeh gét daripada manusia. Hana tem. Hana tem kheun Iblih. Kan keuh nyang kheun-kheun rayeuk lôn Iblih. Kajak ka saweue adék ka lumpuh, rayeuk lôn Iblih. Hana jeuet kheun ka rayeuk lôn. Nyang ka jeuet keunan ureueng ngon lôn. Nyoe kon lôn sapeue kon. Asai na lôn soe cungke-cungke boh putéh teumpat khauri cit gét nyoe hana lôn sapeue kon. Iblih. Asai teubiet-teubiet ngon lôn Iblih. Ya, makanya yak lakée-lakée meu'ah nyang ka durhaka ngon mak ngon ayah. Padum boh nyang terikat.